Chers internautes, bon apremidi. Bienveni lor nou plato Lavwa Zenes. Kom dabitid, avek mwa mem, Misie Maurice German, e avek Misie Raoul Bassine. Nou kone ki politik a Moris, li souvan rezim a enn ze dalians. Zordi marye, demin divorse, apre demin remarye. Bien souvan, dan bann ze dalians la, ena bann kondision ki inpoze. Kisannla komie tiket pou gagne, kisannla pou gagn ki minister, ouswa, bien souvan, pa bien souvan, me resaman nou trouve, mem le pos de speaker li an kestion. Probableman, nou pa sir, seki nou pa sertin si le pos de speaker li an ze, me probableman le pos de speaker osi li kapav an ze. Alor, pou diskit lor tou sa bann size daktialite, nou ena zordi Misie Eshan Juman. Misie Eshan Juman, bon apremidi. Bon apremidi. Bon apremidi, Raoul. E bon apremidi tou bann internot ki pe swiv sa lemision la live, tou bann followers de M News. Mersi. Nou koumans par le speaker de Lasanble Nasional. Resaman, zedi dernie, nou trouve ki Adrien Duval, ok, manm bann PM, linn nom li kom, linn met li kom kandida pou speaker. Ofet, zot lopozision, zot inn exprim zot pa dakor avek Adrien Duval pou vinn speaker. Dan ou lopinion, ki problem ena dan sa fason ki zot inn elir sa nouvo speaker la? Dabor, mo ti anvi nou vinn lor ansien speaker. Tre bien. Hein, nou finn gagn, se mo premie manda, hein, ki mo Lasanble Nasional. Me ler mo koz avek bann senior, bann ki'nn la pandan plizier manda, apre seki mo mem veki pandan sa manda la, mo panse li san presedan, latitid e lafason ki biznes inn get conducted par Sarojdev Phokeer, lansien speaker, seki nou'nn veki. Parski, kifer mo dir zot sa, nou eli par Lasanble, nou kom depite, e pou nou al fer enn travay dan lintere lapopilasion. Nou ale pou poz kestion, nou ale pou amenn bann, pou kontribie, pou amenn nou kontribision dan bann proze de lwa, et cetera. Be ler ou pou remarke, sistematikman, lopozision sirtou, inn et mizle. A tou le nivo. Ler nou poz kestion, mo pran, par exanp, mo mem, mo poz enn kestion lor, ena enn mank deviz etranzer an se moman lor marse. Depi enn bon moman. Tou dimoun kone. Ou enn etidian, ou enn paran, ou ena pou anvway larzan pou zanfan, ou enn biznesmenn, tou dimoun kone kan pe al labank komersial, pa pe gagn deviz. Mo poz enn kestion Lasanble Nasional pou demande kel e lasitiasion, ki bann mezir ki Labank de Moris pou pran. Me Speaker, aret mwa, li vinn, li kone ena enn problem, li vinn kom enn ranpar pou li vinn o sekour de minis. La, nou ti pe koz minis finans ki ti pe et ranplase par minis financial services, servis finansie. Be, pa les mwa poz kestion, apre ki arive? Zordi, ou pou trouve, apre ki mo'nn poz sa kestion la, 3 semenn de swit, Labank de Moris inn bizin intervenir, met 50 milion dolar, 50 milion dolar, la, inn gagn 2 zour, li met 25 milion dolar. Donk, mo pe vinn la pou dir bann problem ki tou dimoun pe fer fas. Ou pou trouve, mo vinn avek enn lot kestion, lor FSC. FSC inn lwe enn batiman, Speaker anpes mwa poz kestion. FSC inn lwe enn batiman avek misie Gopi, li pa servi batiman la pandan 7 mwa e nou pey apepre 28 milion roupi. La, fodre mo'nn poz kestion Lasanble, malgre, fodre mo'nn insiste. Mo'nn bizin lager pou poz kestion. Alor ki Speaker ti bizin fasilit nou pou nou poz kestion. La, inn gagn enn semenn, fodre mo'nn poz kestion. Lerla, tou bann staff FSC, zot inn al dan nouvo batiman. Be 7 mwa pa'nn kapav fer sa. Fodre mo'nn poz kestion Lasanble e nou pe peye. Nou pe pey 4,7 milion roupi par mwa. Milion nou pe peye, wi. 28 milion roupi nou peye, me fodre mwa mo'nn poz kestion. La, kot nou gagn gro problem, ena 194 miliar roupi. Nou pe koz 194 miliar roupi larzan NPF, NSF. Mo poz kestion, Speaker vinn o sekour di minis Sekirite Sosial, li dir mwa mo pa kapav poz kestion. Lamem ou ti Lamem ki mo expilse la, hein, expilse, name tou. Ki'nn arive? Les mo dir ou, depi 2022, enn konpagni gagn 1,4 miliar roupi. Non, 1.4 miliar. Bon, linn investi. Li sipoze pey so bann lintere depi 2022, li pa'nn peye, 2022 zanvie, linn ariv ziska desam. Be si li pa pe kapav pey ou lintere, be kouma li pou retourn ou kapital? E ou pe kontign extend ou bon, ou pe ale mem. La, kan mo'nn met kestion, letan mo pe koumans fer mo lanket, zin, zot ale, zot al pey 128 milion roupi. Savedir mo'nn fer NPF gagn 128 milion roupi, me se pa sa lakestion. Me sa 1.4 miliar la, eski nou pou gagne, nou pa pou gagne? Aster mo'nn demann madam laminis. Bann zenes, bann Morisien bizin konpran sa. Nou pe koz 195 miliar roupi. Me kot nou larzan ete? Kifer minis pa pe vinn dir nou, mo'nn met tan kas kot misie X, mo'nn met tan milion roupi misie Gopi, mo'nn met tan milion roupi laba. Nou anvi kone larzan, se lasuer, venant de lasuer de travayer. Inn kontribie, ou mwa, tou dimoun inn kontribie ladan. Me nou anvi kone kot nou kas ete, me malerezman, Speaker telman inn fini sa Lasanble la, li anpes nou poz kestion. Ou pe dir, ou pe amenn bann kestion valab, ki vre, kot ena... Non, mo pe donn ou mo lexanp. Wi, wi, bien sir. Ler ou pran sa lot la. Wi. Ki li Joanna Bérenger, ki li Bhagwan, ki li Ritesh Ramphul, nou pe, toulezour, Fabrice David, nou pe koz peser, nou pe koz travayer, nou pe koz toulezour, wi, nou pe koz bann kestion. Mahend Gungapersad pe koz kestion lor sitiasion de ledikasion. Me malerezman, pe bully, nou pe bully, nou pe met deor, met mwa deor. Enn shield. Ou kone, met mwa deor. Imilie mwa, imilie mwa. Wi. Dir mwa, dir tou lapolis ki ena dan Lasanble, vinn lev mwa ale. Zisteman, koleg Zisman, eski li pa parliamentary sa? Non, du jamais entendu. Ni vu, ni entendu, jamais. Me selman, sa Speaker la inn fer sa. Swit a sa insidan la, finn ena enn tole ki finn leve dan lapopilasion, parmi lapres, lapopilasion, kan li'nn dir, pran tou lapolis ki ena vinn lev mwa. Koleg Zisman. Koleg Zisman, pli presizeman, wi. He's too dangerous, he's too rude, et cetera. Rough, li'nn dir ou. Rough. Lerla, ou'nn trouve ki'nn arive, li'nn bizin ale. Wi. Me malerezman, ou erezman, li'nn ale, li bon, me selman, pandan 5 an, nou'nn bizin viv, travay dan bann kondision parey. Aster ki arive? Nou gagn enn nouvo Speaker. Mwa, mo pena okenn problem avek ki dimoun vini. Se enn prosesis demokratik. Le Premie Minis, li vini, li propoz enn dimoun. Li pa pou kapav pli pir ki seki nou'nn gagne. Li pa kapav pli pir ki Phokeer. Nou'nn gagn Phokeer, li'nn ale, me kot le problem vini? Le problem, se ki Mohammad Khodabux, li vinn lor enn radio prive, li enn sekreter zeneral PMSD, swit a insidan ki finn gagne lor mo expilsion, Xavier Duval, ansien lider de lopozision, lider PMSD, li met enn post lor so Facebook. Li deplor latitid Speaker. Wi. Li dir enough is enough. Zis avan li ale la. Zis avan, nou pa Non, nou pe koz mem zour ki mo gagn sa expilsion la, sa mem, avan Speaker ale la. Lerla Mohammad Khodabux lor enn radio, li dir koumsa, swit a sa post la, le Premie Minis inn pran kontak avek Xavier Duval. Li'nn dir li pe propoz pou met Adrien Duval. E mo fer ou rapel, donk, se well before ki sa misie la malad. Mem dan L'Express, si ti ena foto Adrien Duval, si mo pa tronpe, dan L'Express avan. L'Express inn met sa bien avan. Wi. Avan ki misie la al malad al klinik. Wi, sa la, se enn, mo pa anvi al dan detay, me mo poz ou enn kestion, misie Richard Duval. E la, le nouvo Speaker, misie Adrien Duval, li pou ena zis trwa sesion, trwa, kat sesion, petet? Petet. Wi, petet trwa, kat sesion. Eski li ti inportan ke misie Phokeer resign, ou fer li resign, pou nom enn nouvo Speaker? Ekoute. Li pa ti kapav gagn konze maladi e Deputy Speaker fini sa trwa sesion la? Ou kone, enn sesion parlimanter, enn sesion, li ase. Mo'nn dir ou taler la la. Enn sesion parlimanter, mo'nn poz enn kestion lor NPF, NPF inn gagn 130 milion roupi. Enn kestion mo'nn poze dan parlman, ou'nn gagn FSC pandan 7 mwa, pa'nn peye 28 milion roupi, an katriem vites inn rantre. Non, la demokrasi parlimanter napa de pri. Si Phokeer inn fane, bann inn tir li, fair enough. Me lafason ki finn fer, sa mizansenn la, PMSD, Mwa, mo dir, mwa, pena problem ladan. PMSD gagn drwa fer lalians avek MSM. Pena okenn problem ladan. Zot gagn drwa, si Xavier Duval pandan 5 an, 4 an edmi, mwa, mo'nn asiz ansam avek li, ansam ek tou bann kamarad lopozision, nou'nn travay PNQ, nou'nn kolabore, nou'nn travay ansam. Ou kone, mo trouv sa difisil, mo pa konpran lozik. Xavier Duval poz enn kestion Madam Dookun, lor ledikasion. Lamem kot nou al trouve ki lor 100 zanfan ki konpoz lexame, extended program, zis 3% pase. 97 fail, 3 pase. Be, mo pa konpran, la, Xavier Duval, kouma li pou al asiz avek Lisa Devi Kionne dan mem gouvernman? Donk, ena tou sa la, letan nou gete, lerla li vinn, kouma dir, malsin. Me la osi, pena problem, nou deplor sa. Mo pou vinn dir ou, Misie Sanjay, mo ena enn ti kestion, sorry, mo interronp ou. Ou pe dir mwa, li'nn deplor tou sa la. Bien bon, parski li osi inn amenn so bann kontribision dan lopozision, parski li'nn deplor boukou bann fe. Aster ou pe dir mwa, for probableman, li pa ankor dir li, ki li pa ankor met li ofisiel, ki li pe al dan lalians, nou pa kone nou, si pa li pe al dan lalians ou pa. Li, li pe dir, de de kote, MSM e PMSD, personn pa pe dir si zot pou al dan lalians ou pa. E zot pa'nn deny si as such. Zot pa'nn dir non, zot pa pou al dan lalians si. Li'nn les nou dan linpas. Me lefe se ki ou pe dir mwa, li'nn dir ki li'nn deplor tou sa bann zafer la pandan 4 an edmi. Me li pa inpe dan kiltir morisien, parski nou bann zenes anvi kone, li pa inpe dan kiltir morisien ki zordi mo fer bann, nou deplor bann fe kan enn gouvernman o pouvwar, e demin, avan eleksion, nou trouv mem parti, sa dimoun ki ti pe deplor sa mem, ar li, li fer lalians ar li. Li pa inpe dan kiltir morisien, nou inpe, nou bliye seki nou dir oparavan. Non, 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 non. Nou pe adres nou, ou rapel mwa ou program la so Lavwa Zenes. Lavwa Zenes. Parski zenes anvi kone, parski zenes dimann nou, nou. Dir mwa enn zafer. Nou, enn zenes pe get mwa la. Be, mo'nn vini, mo'nn dir twa, 97, 100 zanfan konpoz lexame, 97 fail. Korek? Be, demin mo vini, mo dir twa, be, li mari bon, nou kapav aksepte sa? Lerla, enn zenes pou dir, be, li dan nou kiltir sa. Non, mwa, mo dir enn zafer, enn konprime kout ou 9 roupi, landemin, ou aste sa konprime la, 79 roupi. Ou fer kontribiab, bann Morisien, Morisienn kontribie dan zot tax, la TVA, ou aste tou seki ou ena pou aste, ou peye. Movez zestion, ou pey de santenn de milion roupi, enn konprime, mem konprime, ou aste li landemin, 79 roupi, zordi ou aste li 9 roupi. Demin ou asiz ek sa mem minis la, ou dir koumsa, be ou kone, li dan kiltir sa, savedir yer mo'nn kritik li, pa ti bizin kritik li, azordi mo asiz avek li. Non, pa pou zis pou li, mo pe dir. Non. Pou tou le kat gran parti, defwa. Mo pe dir ou la, ekout mwa. Dan lepase, isi, nou arive ki nou deplor bann fe. Ou kapav fer li lor bann grann lign. Sakenn ena zot politik. Me kan ou enn lider lopozision, ki ou denons enn gouvernman, lerla ou vini, ou vinn fer sa, la, mo pa krwar ki bann zenes pou retrouv zot ladan. Okontrer, sa li amenn enn, kouma dir, enn bann zenes degout lapolitik. Wi, se pou sa bann rezon la mem. Li degout lapolitik. Ofet, se pa sa lapolitik. Me pa Azordi, ki pe arive? Get mo pou dir ou, le vre problem de Morisien, Morisienn, le vre problem de bann zenes, ki, bon, bliye zenes, bliye tou la. Mo pe dir Morisien, Morisienn dan son ansam. Ki li zanfan, ki li zenes, ki li bann gran dimoun, bann gran dimoun, pe inport zot gagn pansion, tou dimoun. Zordi nou preokipasion ki ete? Ou kone, ou pe fer enn lemision, ou apel mwa, mo bien, mo remersie ou, mo remersie ladireksion, mo remersie ou pou invit mwa. Me le vre problem, se pa nou pou konsantre 90% nou letan lor speaker. Le vre problem, se ki lapopilasion pe fer fas zordi, pouvwar dasa. Zordi, avan mo vinn la, avan mo vinn dan ou emision, mo zwenn enn koup. Profeser, mari ena anviron 33 an, 34 an. Li enn profeser, li gagn 35 000 roupi. Madam ena anviron 29, 30 an. Li gagn 28 000 roupi. Gradie. Zot ena enn zanfan. Mo pe dir ou, eze. Li pran enn loan 4 milion roupi. Zot aste enn ti bout terin, zot aranz enn lakaz, lakaz pa termine. Li ti bizin pey loan 22 000 roupi par mwa. Avek repo rate, so loan sorti 22 000 roupi, vinn 31 000 roupi. Li pey 9 000 roupi anplis par mwa. Enn lapey inn fini ale. Li ena enn zanfan 3 an. Li pa pe gagn konfians parski li per. Sa koup la per. Tansion so zanfan tom dan sa 97 zanfan ki pe al konpoz lexame, pa reisi. Li al opte dan 3 an mem, li al opte pou enn lekol prive. Parski nou pe pous nou bann zanfan ver lekol prive. Se sa le gro, se sa le gro problem. Aster si sa zanfan la malad, sa paran la, samem so tou la, samem so rises. Li pa pou al lopital. Parski misie Jagutpal, inn gagn 2 zour de sela, li fer enn deklarasion, li dir li konsede ki ena boukou medikaman kan pe preskrir dan lopital, me pena dan lafarmasi lopital. Li pa available. Lerla ki ou fer? Ou bizin al deor, ou bizin al aste medikaman. Be plito, lerla li al get so lasante deor, parski nou pe pous dimoun ver prive. Prive. Se sa le gro problem. Ou al sipermarse zordi, enn dizef inn sorti 2 roupi, 2,50, 3 roupi. Zordi enn dizef pe vann 13 roupi, 14 roupi. Fodre enn tole lor leve partou, enn bez leve. Lerla aster minis pe met komite lor komite, li pou al kontrol pri dizef. Non, se sa le gro problem. Zordi nou pei inn ariv enn nivo kot mo pe dir ou la, non, nou kapav pe pran sa, kouma dir, alalezer. Ou kone ki rezon bann la donn nou? Bann la dir ou koumsa, bann ki supply dizef dan sipermarse, bann la al zwenn madam laminis, inn bizin met enn komite minis, minis inn bizin asize tir enn komite lor dizef. Wi, wi. Lerla ki li dir? Li dir, ou kone, ofe prodiksion pa'nn bese. Se lademann ki'nn ogmante. Ou kone kifer demann ogmante? Dimoun nepli pe kapav aste pwason, nepli aste poule. Zordi pe bizin tir zou avek dizef. Lerla demann inn ogmante, lerla pena lor letazer, sa kout la dizef osi nou napa gagne. Ala kot nou ete zordi, se sa le vre problem zordi. Zordi, kan ou al sipermarse, kan ou ale, ou pran, ou roupi inn devalie. Zordi, si enn gran dimoun, dimoun koz boukou lor pansion. Bann zenes, demin, nou osi, demin, nou pou et retrete. Be zordi, si, kouma dir, inn gagn 10 an de sela, ler Jugnauth vinn pran gouvernman an 2014, si ou'nn gagn lump sum, ou'nn gagn 3 milion roupi, ou'nn met li dan labank. Zordi, ou 3 milion roupi inn res dan labank, malgre ki ou'nn gagn ou lintere, ou'nn gagn tou. Zordi, ou 3 milion roupi vo 1.3, 1.4 milion roupi. Fasilman. Ou pa pou gagne 10 pers terin. 2014, ou ti pou gagn 10 pers terin avek 3 milion roupi, ou ti pou aranz ou lakaz. Zordi, 10 pers terin la osi, ou pa pou gagne avek 3 milion roupi. Ek mem kas. Ala kot sa gouvernman la. Sa le vre problem ki Morisien Mo dakor, ou pe vinn ar bann kestion valab, li tre valab pou nou bann zenes kone, li tre, tre valab. La nou trouve, ou'nn bien servi lemo, enn degou pou lapolitik. Wi. Enn degou konple pou lapolitik. Me, misie Ehsan Juman, degou pou lapolitik, li pa koumans 5 an de sela, pa koumans 10 an. Wi. Depi plizier lane, bann zenn, sirtou, inn degoute ar fason de fer. Zordi marye, demin divorse, bliye seki inn arive dan lepase. Me nou, mo dakor seki ou pe dir, parski Xavier Duval, antan lider lopozision, bien kritik gouvernman. Me la, for probableman, li pa'nn dir, nou pa kapav assume, li pe dir, ah, me selman, mo finn dir ou la, pou al ansam sa. Li pou al ansam. Wi. Me, kouma mo pe dir, kiltir, se enn tandans depi bien lontan sa inn vini. Kot sa pou arete e ki sanzman ou kapav fer, ou parti ki, wi, ou parti ki pou amene, ki sanzman ki nou retrouv enn lizour dan lapolitik morisien? Pei pa apartenir a okenn parti. Mo dakor, wi. Pei apartenir a lapopilasion, a lanasion. Zenes, ou al kolez, ou trouv kiksoz pa pe korek dan kolez, ou bizin lev ou lavwa. Zordi, bann ki al liniversite, ou'nn trouv bann la pran pozision, be ki fer? Deor ena li, pa isi. Be ki fer zot indiferan? Inn gagn 2 mwa e bidze inn pase. Ou lavi inn ameliore? Me zot pa, seki ou pe dir. Be ki fer zot indiferan? Zenes, to pran pei, so destin, to bizin pran dan to lame, to bizin montre twa konserne. Lerla demin, to pa pou kapav blam Ehsan Juman, to pa pou kapav blam Xavier Duval, to pa pou kapav blam personn, parski to'nn asim to responsabilite. Mwa, mo exort bann zenes, mo dir bann zenes, pran to destin dan to lame, to bizin vini, to bizin poz kestion. Parski pei la pou twa sa, demin kan pei la pou ekroule, demin kan tou zafer pou, demin kan to pa pe kapav, pli fasil, to kone ki arive la? Sa koup la ki dir mwa. Ah, mo dir ou la, gramatin. Wi. Li dir mwa, si Jugnauth revini la, li kit pei, ale. Be li pou kit pei, li pou ale. Boukou, boukou pou bizin. Wi, wi. Be se enn solision sa. Mo pe koz de gradie la. Mo pe koz de gradie la. Be li kit pei la, li ale. Be pli fasil. Me bann zenn la, ou pa trouve bann zenn la, ou pe dir mwa bann zenn pe interes zot ar politik. Be ou pa trouve zot, zot kapav, zot trouv zot dan boukou problem ki zot prop problem mem ki pe kapav les zot get akote, parski pa ti get problem ena dan nou pei. Pa ti get problem zenes fer fas dan nou pei. Zenes bizin pran le devan. Pa les zot, be to enn gradie, to enn pe al liniversite, to pe les twa et kouyone par bann dimoun ki pena ledikasion, bann dimoun ki pe fini enn pei, be kisannla ki antour ou la? Sa boug ki pe fini pei la ou sa twa ki antour ou? Me zenes pran to destin. Savedir, nou, zenes bizin konpran lapolitik inpe plis. Zenes bizin inplik li 100% dan lavi politik de tou le zour. Pa neseserman enn zenes bizin vinn dan parlman mem. Pa neseserman li bizin zwenn Parti Travayis. Pa neseserman li bizin zwenn enn parti politik. Politik dan lavi tou le zour, ena kiksoz pe pase. Ou pe trouve avek ou lizie enn zafer pa pe korek. Ou bizin denonse. Ou bizin dir li pa korek. Ou ninport ki dimoun ou poz enn kestion. Zordi ou aste enn konprime 9 roupi, landime ou aste 79 roupi. Be ou pa bizin, ou enn zenes. Ou pa nek aste li trankil. Be ou bizin dir, be ou pa gagn drwa fer sa. Ou bizin denonse. Enn lapolis pe fer bann zafer ki pa bizin. Krim, aksidan, tousala, ou aksepte. Be ou bizin dir, ou bizin lev ou lavwa, dan ou milie ki ou ete, dan ou kartie ki ou ete, dan ou klib ki ou ete, dan ou lekol ki ou ete, dan ou liniversite ki ou ale. Ou bizin fer bann forum, invit politisien. Bidze fer, bidze 2024 inn pase la. Mwa, mo poz mo bann koleg. Mo dir, be, mo ti pou kontan, Liniversite Moris, bann ki pe etidie finans, ou bann lezot size, lagrikiltir, ou ninport ki size, be kifer pa pe apel bann politisien, nou pou al koze dan parlman. Be dir nou, interpel nou, fer enn forum. Be mwa, demin mo pou vinn, mo pe etidie pou vinn dan tel sekter. Be mo pe anvi kone, be ki zot pe fer, ki zot pou al dir, kouma sa bidze la pou sanz nou lavi. Be personn, indiferan. Indiferan, nek nou pou vinn lor Facebook, nou pou dir, fer enn komanter koumsa, non. Be nou pou gagn enn gouvernman ki nou merite la la. Se sa le problem. Ou dir sa, ou bien dir sa taler la, hein? Dan nou kiltir. Non. Non. Be li nouri sa. Be li aranz bann politisien ki kapav kouyonn, ki to res trankil, kouyonn enn nasion osi fasilman ki sa. Yer, mo dir ou, be, mo pa dakor avek minis lasante, parski Covid inn mal zere, tel zafer, finans, roupi. Apre, zordi, mo dir ou tou korek, e ou aksepte. Me kisannla ki antour ou? E, misie Sanjoo, ena enn zafer isi la. Nou trouve ki bann dimoun, kan tro voice out, ena bann represion, bann opresion. Nou pa kapav dir ki tou politisien parfe. Si zot, zot vinn o pouvwar, ok, ki sa bann sanzman, ou pe dir bann sanzman, bann zenes bizin plis involve. Kouma ou pou ankouraz zot plis involve? Parski ena bann kiksoz ki zot kapav pa trouv bon osi. Lerla, ou kouma ou pou pran sa, ou? Mwa, mo panse, mwa, personelman, mo inplik mwa dan mo parti, e o sin de lalians, ou kone, dan lalians ki nou ete, an se moman, mo bizin dir, nou ti ena PMSD, ziska tou resaman avek nou. Wi, wi. Malerezman, nou pa'nn dakor lor sertin zafer, li ale. Me ena bann zenn, mo dir ou, ena Fabrice David, Mind Gungapersad, Joanna Bérenger, Khushal Lobine, anfin, atansion, mo al rate, Woodchit, ena boukou bann zenn. Bann zenn, wi. E Karen Foo Kune, me extraordiner, ler ou get sa manier ki nou travay la. Nou pa kalkilater, e mo pou dir ou enn zafer, bann leaders ekout nou, nou eklersi, nou vini, nou dir, e mwa, mo pou lager, e mo dir ou enn zafer, mwa, mo anvi ki bann zenes inplik zot. Kouma pou kapav fer sa? Dabor, nou bizin koumans par, get par exanp, eleksion minisipal. Nou ena enn tem lor la, wi. Eleksion minisipal, eleksion vilazwaz, eleksion konsey de distrik. Nou bizin met bann zenn, nou bizin koumans inplik zot, involve zot dan lavi politik, kontrol zot kartie, kontrol zot landrwa, Sa pou enn pepinier, apre sa pou revinn. Dabor, nou bizin enn eleksion la mem. Mwa, mo pe dir koumsa, nou pe dir bann zenn vini. Be Jugnauth ek MSM, li fini eleksion. Eleksion minisipal, pa ena 10 an. 10 an, preske 10 an, wi. Pa ena eleksion. E la, nou pe dir, prosin gouvernman ki pou vini, pou met dan lalwa, sak 5 an ou 6 an, depandan, si pa li de manda, 6 an ouswa 5 an, pou ena enn dat kan pou ena eleksion, pou fini mete parey kouma eleksion zeneral. Lerla, konsey de distrik, konsey distrik, konsey minisipal, li pou disoud otomatik. Sa obligatwar. Sa vedir pou bizin enn deadline kan to eleksion fini, e mo pou exort bann zenn. Mo dir, se enn mwayin pou nou aprann. Gete politik osi, ou aprann avek lexperyans. Mwa, mo'nn koumans koumsa. Mo'nn koumans dan minisipalite. Be laba ou aprann, ou pou gagn bann sinyo, ou get parlman, lerla ou vini, ou vinn aplik sa dan ou landrwa. Me apre, lerla nou pou plante pou nou kapav rekolte dan 10 an, 15 an, nou pou gagn enn lekip politik senn, pe inport dan ki lekip. Me bizin ena. Me zisteman, letan mo pe dir ou, ena bann opresion parski bann zenn osi, ki fer petet zot pa voice out, petet parski get sa, li pe al liniversite, zenn la. Li, dan so fitir, li anvi gagn enn travay. Si li tro involve, si li tro, nou kone a Moris kouma sa deroule. Si li tro involve, li tro voice out, li per, li kapav pa gagn travay dan FSC, li kapav pa gagn travay tel plas. Sa enn fason de... E sirtou seki sa gouvernman la finn koumanse depi 2014 avek so Non, pa sa, ena plizier gouvernman ki Non, bann gouvernman avan pa fer osi boukou ki sa gouvernman la inn fer. Mwa, mo pa pou al dan lepase. Mwa, mo'nn la 5 an, mo'nn aprann boukou, mo'nn trouv boukou. Mo bann kamarad, ou pou trouve dan nou bann program, dimoman ki bann institision pou fonksione, dimoman ki la PSC pou fonksione, dimoman ki LGSC pou fonksionn otonom, dimoman ki ou gagn lapolis fonksione, savedir meritokrasi pou prime. Lerla bann zenes pa pou gagn traka. Enn zenes zordi kot li'nn aprann, li pou gagn so travay, e mo pou dir ou enn zafer. Mo'nn dir sa plizier fwa. Ankor dan mo diskour bidze osi, mo'nn dir sa. Saler minimem zordi konbien ena? Minimem garanti, 20 000. Ou kone enn polisie zordi, lor ki so baz saler ki li rant travay? Enn polisie dabor, li bizin fer so SC, HSC. Non! Below 20 000. 18 075. 18 000 et quelques, ouais. 675 ou keksoz koumsa. Be enn profeser, nou pe koz sa. Enn medsin. Dayer, medsin la, avan li gagn sa travay la, mem bien difisil. Li'nn aprann pandan 5 an, li bizin fer lexame lor lexame, apre li kapav, avan li fer lexame la mem, li bizin atann 1 an. Fek poz minis Jagutpal, 1 an pa'nn fer lexame medsin la. Be ler ou get bann profesionel koumsa, be zot dekouraze. Be lerla pa donn zot rezon, zot anvi kit pei ale? Non, mwa mo pou dir, lakoz sa ki mo dir, lakoz sa ki mo dir, nou bizin, inn ler, nou lor enn lakrwaze. Nou lor enn lakrwaze. Inn ler pou nou donn enn lot direksion nou pei. Enn lot manier panse, enn lot fason dirize. E mwa, mo panse, avek, zordi mo la, mo pa pou la, mwa, mo pa'nn vinn la pou et eternel, mo pa kone bann lezot kamarad, me bizin enn renouvelman, bizin ena bann senior. Get mo dir, enn lekip, enn lekip ki diriz enn pei, li bizin enn lekip omozenn. Ou bizin ena bann ki ena lexperyans. Ou bizin bann dimoun ki konpran lazenes. Ou bizin gagn bann dimoun ki konpran lasoufrans, ki pros avek lepep. Dan sa mem lekip la, bizin ena tou. Lerla ki, kouma dir, ou kapav amenn pei, ou vizion a bon por. Sinon, ou kone ki pou arive? Get ki'nn arive, get ki pe arive dan Bangladesh la. Wi. Get ki pe arive dan Bangladesh. Trwa semenn emet. Be, kifer? Ou kone enn pep, ou kapav pile, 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 me enn zour li pou rebondi. Ou pa pou kapav eternelman persekit enn pep. Ou kone enn zour kan li, lerla, ou fini pei la. Lerla tro tar. E nou ena tou kalite. Dan Moris, mo'nn gagn lokazion. Mo pou dir, enn zafer, pou et parlmanter, pou et, bizin dir, lao dan pei, enn loner ki mo bann elektora inn fer mwa, e Lil Moris inn fer mwa, ki, kouma dir, mo pe reprezant enn pei o parlman, me nou ena boukou, boukou de potansiel dan nou, dan nou human resource, nou bann zenn, pa nek zenn, tou lapopilasion, nou ena boukou de resours an term de potansiel ki nou pei ena, nou ena tou pou nou reisi. Me zis nou bizin, kouma dir, pa les nou divert, pa les bann institision, get taler la ou'nn dir enn zafer ki, se enn dir realite. Enn zenes, enn zenn, li'nn al liniversite, li'nn al lekol, li'nn aprann, li so focus, so focus, li bizin gagn travay kout ke kout. Savedir li bizin gagn travay safe, li ale, li pou travay. Non. Non, zenes. Zordi, nou bizin devlop enn nasion debrouyardiz. Nou pa bizin 9 to 4, enn zenes li ale, li gagn travay, li'nn marye, so madam travay, 9-4, li pe gagn 25, 50 000 roupi. Non. Anou vinn kouma bann lezot pei. Mo dir ou enn zafer, nou vwayaze. Si ou al Hong Kong, ou al dan bann lezot pei, ou pase 9 er tou biro pe travay. Kouma? E kifer zot reisi? Lerla ou pran ou vakans, be nou bizin kre enn latmosfer koumsa. Nou bizin kre enn latmosfer ki, kouma dir, get zordi, nou, kot effort li rewarding. Nou bizin kre sa lanvi pou enn dimoun travay, pou li reisi. Kouma dir, enn dimoun li anvi gagn so lakaz, li anvi so zanfan pe reisi. Li ena enn zanfan 3 an, so zanfan pe al enn lekol, lekol piblik, li pa pe depans kas, me so zanfan pe gagn bon ledikasion. Ler li pe al travay, li pe vini, li ena so gym, li ena so bann aktivite, li pe gagn bann manze ki li kapav afford, li pe gagn frwi, li pe gagn tou. Zordi, Moris, nou pena nanye, dizef nou pa pe gagne, be ki frwi nou pe koze? Tre bien, tre, pou te dir, la dernie fwa, kouma la Langleter, la, mo pas enn komann de Uber Eats, enn livrer ki loto, enn zoli SUV vinn livre mwa. Lega arete met sa. Wi. Be, sa se enn kiltir de debrouyardiz. Ou'nn travay, ou'nn fini travay. Mwa, mo dir mwa, nou pou, petet, mo pa kone, mo pe dir sa koumsa, azordi, nou pe trouve ki koumsi, mo pran lexanp, hein, enn ebouer. Li vinn travay 5 er dimatin, alor ki nou tou pe dormi. Mo ena enn gran respe, salie sa bann dimoun la ki fer enn travay extraordiner. Nou tou pe dormi, bannla vini, vinn ramas bann ordir. Alor, zot sipoze fini ver 8 er, 8 er edmi, parski travay tre dir sa, li pa parey kouma tou travay, hein. La, bannla sanz tou. Bannla dir li bizin fini travay. Li, malgre ki li fini travay, li bizin res la ziska midi, 1 er, apre li pou al lakaz. Zisteman, lor sa kestion la, nou osi, nou konn bann ebouer ki, letan zot fini 8 er edmi, 9 er, zot kapav tras enn ti travay apar. Be, mwa, mo dir mwa, sa mem ebouer la, si li'nn travay gramatin, li'nn fer so travay, li pou gagn so lapey, whatever, 20 000 roupi par mwa, be, li pou al lakaz, be, kifer to pa dir li, be, to kone, be, vinn travay 4 er a 7 er, be, to gagn enn overtime, to pou gagn ankor enn 15, 20 000 roupi par mwa, dimoun la pou vinn travay. Li la, li pou ena enn bidze 30, 35, 40 000 roupi. Kot nou ekonomize? Mo donn enn lexanp. Nou pa bizin aste enn lot kamion. Matematik la sinp. Nou pa bizin aste enn lot kamion, mem kamion nou pou servi. Pa bizin pran dimoun ankor. Nou pou gagn enn lavil prop, al get nou bann lavil zordi, al get nou bann vilaz, leta ki li ete. Be, mo pe dir enn lexanp pou ebouer, me sa li al partou. Tre bien, misie. Ki li pou medsin, ki li pou farmasis, donn zot incentive. Les zot reisi. Ok, misie Eshan Juman, nou bien konpran ou pwin. Nou pran enn break pou le moman, apre nou pou de retour sur nou plato. Al rod manze, rod ou manze, se pa grav, se pa tro grav, se desann pou manze, bon, mwa, se pa grav, ki li, alo, mwa, me, mwa, rod manze, ena so nimero la, la, chek so nimero. Kontakte li, ninport ki ler ou pe fin, ou pa pe kapav bouze, ou pa anvi bouze, rod manze pou li. Retour lor nou plato e nou avek misie Eshan Juman, azordi nou linvite. Avan de koumanse, de kontinie, mo pas enn ti mesaz ava nou bann internot. Si zot ena kik sizesion pou prosenn invite ki nou pou invite, zot kapav fini avoy nou lor nou nimero WhatsApp ki pou afise oba de lekran. Zot avoy nou enn ti mesaz, kisannla zot anvi trouve pou prosenn emision, ki bann kestion zot ena pou prosenn emision, ki bann sizesion zot ena pou prosenn emision. Zot avoy nou zot bann kestion, zot bann sizesion lor sa nimero WhatsApp la. Mersi. Misie Eshan Juman, taler la nou ti pe koz lor renouvelman politik. E bien souvan nou trouv, souvan nou trouv bann mem non ki vini dan nou politik. Ou lider inn dir nou resaman ki li dan enn faz de tranzision. Explik nou enn tipe ki sa tranzision ki li pe rod dir la. Mo donn ou enn lexanp. Ou'nn fer enn anons la. Wi. Ou'nn fer enn anons, ou'nn dir koumsa, sizere nou bann zenn ki kapav vinn dan ou emision. Me ki zenn nou pou gagne? Pou gagn bann politisien, bann dimoun ki deza an vi. Me kan enn zenes pou gagn lokazion vinn lor enn plato radio, kan enn zenes ki inkoni, ki ena lanbision, ki anvi fer politik, li pou gagn lokazion? Mwa, mo dir lapres, zot osi, zot ena zot par de responsabilite. E la, mo dir bann zenes mem, bliye bann ki pe sizere kisannla pou vini. Be montre zot lintere, inform ladireksion ki zot anvi vinn lor enn plato, zot anvi partaz zot lide. Ou kone, si enn zenes pa gagn lokazion, be zame nou pou kapav kone ki li kapav fer. Be politik osi parey. Ou kone, dan tranzision nou pe koze, dan parti. Mo pe koz Parti Travayis, mo sekreter administratif Parti Travayis. Mwa, mo'nn koumanse kom aktivis. Parski mo panse tou bann parti ki fonksionn koumsa. Me dan Parti Travayis, ou ena Dokter Ramgoolam lider. Li'nn fer plizier manda, li'nn fer Premie Minis. Apre ou ena enn Arvind Boolell, et cetera, bann senior. Apre ou gagn deziem, ou gagn Ritesh Ramphul, Osman Mohamed, Shakeel Mohamed, et cetera. Stéphanie Anquetil, tou sa, Michael Sooklal. Bann ki'nn fer de manda, trwa manda. Apre lerla, ou gagn bann kouma mwa, premie manda, mwa, Gungapersad, Fabrice David, et cetera. La, ou pou trouve, ou gagn katriem batch ki pou rantre, se bann premie fwa pou poz kandida. Me lerla ki ou pou ena enn renouvelman, se sa ki apel enn parti politik, li renouvle, se sa ki apel tranzision asire. Me Parti Travayis, se enn gran parti, e mo panse, kan mo pe dir ou sa, mo pe dir ou mem zafer pou MMM osi, e bann lezot parti. Bizin enn, pa inpoze, Parti Travayis pa fonksionn koumsa. Sinon, zame mwa, enn, zame ou ti pou gagn sans. Zame mo, mo'nn dir ou, mo'nn pas par konsey minisipal, zame mo ti pou ariv kot mo'nn arive zordi dan parti. Zordi mo parlmanter, mo sekreter administratif, me bann zenn osi parey. Savedir li, Parti Travayis, li enn gran parti, e li pa existe depi zordi. Depi 1936. Savedir li pe kontigne roule, li ankor aktif e li ankor live. Ok, tre bien. Ou dir nou renouvelman de bann manm, de bann nouvo latet pe vini. Me ki s'agit de renouvelman de leadership, ki ou panse lor la? Parski enn lider, li pe fer preske 20, 30, e Personn pa eternel. Personn. Ou'nn trouve ki'nn ariv Joe Biden? Li bizin retir li. Li bizin retir li. Be, li parey sa. Personn pa eternel. Sof ki Ramgoolam mem, mo konn dir sa. Or, nou, li'nn dir sa, mo panse li'nn dir sa dan piblik. Li ti fini desid pou retire li. Me la kot sa pei la ete azordi, pa kapav, kouma dir, bizin enn dimoun ki ena lexperyans. Bizin enn dimoun ki alatet sa pei la, alatet enn parti, alatet enn gouvernman, ki kapav rasanble otour de li tou sa kat zenerasion ki mo'nn dir ou la la. Savedir bann senior. Make something happen. Pou fer, parski la kot nou ete, nou pei, li dan fon presipis. Nou pa dan enn konzonktir normal ki, kouma dir, enn gouvernman vini, li kapav pran le risk. Si nou miss la, si nou rate la, nou fini. Petet dimoun pa realize. Zordi nou pei andete ziska lagorz. Ou kone zordi dimoun, mo pou al koz boukou det, boukou dimoun parfwa gagn linpresion pa tro konpran. Nou pran lexanp lor nou, dan nou lakaz. Zordi, lontan ou ale, ou al kot Mamout, ou al kot Galaxy, ou pran enn televizion kredi, ou pran enn frizider kredi, ou al pran loan, ou ranz enn lakaz, ou koul enn dal, ou fer enn progre, ou aste enn loto. Zordi, ou pe bizin pran ou kart kredi al aste dile, disik, diber. Sa larealite di zour zordi. Dimoun pe viv lor kredi. Parey kouma nou pei inn andete, menazer osi koumsa. Vwala lasitiasion. Zordi nou pa kapav rate. Lanvironnman, nou ena problem. Al lor nou bann laplaz, ou gete zordi. Tou nou bann laplaz Pei Lord pe ale mem. Al gete komie aksidan, komie zenn pe mor. Al gete komie dosie pe anpile dan bann stasion lapolis. Dosie pe vinn par, mo'nn poz enn kestion dan parlman lot zour la. Par milie, pa par milie, par santenn de milie. Ou al dan ninport ki departman. Ena problem, ou al dan lopital. Mo'nn montre lapopilasion dan ki kondision. Mo dir ou enn zafer, mo'nn dir taler la. Dokter Jagutpal dir ou koumsa pena medikaman, e li konsede ki boukou medikaman, sertin medikaman, ler met lor preskripsion, pena. Ale, pena enn medikaman, ou'nn ale, ou enn outpatient, ou al dan lafarmasi, ou tir ou kas, ou aste li. Be ou'nn admet dan lopital ou, lopital piblik. Dokter la inn preskrir medikaman la. Pena la. Be si pena medikaman la, be ou pran bez koumsa mem? Ou kone ou? Li'nn met ou la, ki medikaman pe donn ou? Boukou dimoun, 90% dimoun pa kone ki medikaman pe donn ou. Be ala nou servis. Be kan nou, mwa, mo pe vini denonse. Mo pa pe denonse pou kritik enn gouvernman, mo pe vini denonse pour le bien du peuple. Pour le bien du peuple. Se sa ki, kouma dir, nou bizin pa lose focus. Lakoz sa ki nou bizin enn gouvernman solid. Enn gouvernman kot ena lafoug de lazenes. Kot ena bann zenes ki anvi fer kiksoz. Ena anvi enn sanzman. Lerla ou gagn bann ankor pli zenn ki zot pe anvi aprann. E bann senior, zot anvi les enn legacy zot ale. Nou ena tou sa la dan sa prosin gouvernman ki pe vini la. Tre bien, misie. Pa one man vini, li fer seki li anvi, lerla tou dimoun nek swiv. Be si nou pou al koumsa, nou pe al, mo dir ou, nou o fon presipis, nou pou Tre bien, misie Ehsan Juman. Fini laba. Nou vinn lor nou deziem tem, se ki nou ti koz enn tigit taler la, me nou rant pli dan le detay, se nou bann eleksion parsiel ki pou ena o nimero 10. Wi. Nou trouve ki gouvernman inn anons enn, li fini tir rit, li fini met bann kandida, ok? Me zot, le parti, Lalians Travayis, MMM e ND, zot pa'nn met kandida. Kifer zot pa'nn met kandida e zot, zot pe dir, li enn pert de tan e pert de kas ki nou pe fer enn eleksion parsiel parski nou dan lane de zeleksion. Me omwin pou le jeu demokratik, ou pa ti bizin met enn kandida? Mo'nn dir ou tou sa bann zafer la. Bann dimoun ki ekout mwa, mo'nn explike la. La nou bizin enn eleksion parsiel, ouswa nou bizin enn eleksion zeneral? Premie minis, pou le respe de la nasion, pou le respe de bann elektora nimero 10, Vikram Hurdoyal poz kandida sou kel gouvernman, kel banier? MSM. MSM. Li destitie li. Li revok li. Me li pa bizin vinn dir, "Wi, mo'nn revok sa minis la lor tel rezon, parski mo ena rezon ki fer mo'nn revok li." Nou pa bizin kone. Dimoun la vinn donn so rezon. Sa dimoun nimero 10 la, inn ale, inn al met enn vot. Li pa'nn al vot Hurdoyal tousel, li inn al met enn vot kot MSM. Be MSM inn met enn dimoun, li donn li enn pos portfey minis, li tir li, be ziska zordi nou pa ankor kone kifer li'nn tir li. Nou pa gagn drwa konn sa. Dan ou lopinion, eski eleksion parsiel la pou ena mem? Aster ou pe dir mwa, kifer nou pa'nn met kandida? Wi. Be, si vremem Pravind Jugnauth ti enn demokrat, so prerogativ sa, hein, li premie minis. Komie tan inn gagne, misie Hurdoyal inn demisione? Fevriye inn demisione. Kifer li pa ti, li anvi ranpli sa pos la, li anvi retourn elektora nimero 10, enn depite, pou al defann zot dan Lasanble. Be, li met, li tir rit, li donn eleksion dan enn mwa, enn semenn, enn mwa 15 zour. Be kifer atann dernie zour? Me sa mo kestion, eski Aster, kan parlman disoud, le 21 novam, otomatik. Oktob, isi, pe Be la nou pe al an vakans la, nou pou rantre normalman, bon, probableman fin oktob, be pou 20 zour, 25, 30 zour, kitfwa enn depite ou eli li, li pa pou gagn lokazion pret serman. Non, be ou pa kapav pran lapopilasion pou inbesil. Ou pa kapav vinn badinn avek lademokrasi. Nou ki nou pe demande? Nou pe demann eleksion zeneral, parski nou fini, manda inn fini la, kot inn arive, pei kot ete, andete, tou sa lamerdman ki pe ena la, ek so law and order, ek so tou. Pou al depans kas parsiel aster. Hein? Pou al depans kas parsiel aster. Exactement. Tre bien, misie. La, mo pe vini la, mo tann enn radio, enn madam dan so lakaz, enn dimoun inn rantre, inn met cutter anba so lagorz, inn pran so kas, inn ale. Ou kone komie toulezour nou pe trouv sa? Be avek tou sa seki pe pase la, la nou gagn speaker. Toulezour nou pe gagn dimoun pe mor lor larout. Nou gagn speaker, li bwar, li kondwir. Sa kalite lexanp la ki nou pou done. Be pa mwa ki'nn dir sa. Pravind Jugnauth inn dir sa dan parlman. E limem pe vini, fierman, li pe vinn propoz ou sa kalite dimoun la pou diriz nou. Li pa pe diriz enn, li pe diriz enn Lasanble Nasional, li pe diriz 70 depite. Li alatet, prezidan Lasanble Nasional avek 70 depite. Ou gagn dimoun koumsa? Me kelkepar, le Speaker, li'nn vinn dir ki ena bann kestion ki li pou pran. Par exanp, Speaker Phokeer pa ti pe pran kestion lor eleksion minisipal, me li'nn dir li pou pran bann kestion. E li'nn dir osi li pou revwar lafason ki tir drwa pou bann kestion pou bann depite. Me ou kone ki li'nn vinn dir la? Savedir, ler mwa, Patrick Assirvaden avek Adrien Ameermia ti ale, nou ti denonse ki bann la pe fer bann kouyonad dan drawing of lots. Nou ti vinn dir sa, zot ti trouve sa. Me zordi li pe dir nou ena rezon. Savedir dan Lasanble Nasional finn ena bann maldonn, bann kouyonad ki'nn deroule pou li sanz sa. Be si dan tanp de la demokrasi, bann la pe devir tou anba lao. Be laba mem, bann dimoun ki sipoze garan, nou pe koz parlman. Be si laba mem ena bann zafer maldonn pe deroule, azordi pe bizin vinn sanz sa. Nou vinn dan parlman, nou denons sa. Ou vinn dan parlman, ou vot bidze. Panse plizier miliar roupi sa, hein, pou local government, pou tou bann district council avek minisipalite. Me selman li vinn dir ou pa poz kestion, parski ki fer? Zot anbarase. Be sitadin pe demann servis, nou, nou pa pou vinn poz kestion, be kisannla pou poz kestion? Be si pa pou kapav poz kestion dan parlman, be kot pou al poz kestion? La aster, sink, tou sa, seki zot fer la, la. 4 an edmi. La, 15 zour, 3 semenn reste, aster, koumadir, pe vini met lord. Me li pa ti bon, zot ale, zot poz kestion an plas absan. Non, nou pe ale. Non, pa parlman. Mardi prosin, nou pe al parlman. Ok, tre bien. Ou kone, les mo dir ou enn zafer, boukou dimoun panse mo tann bann la dir sa. Vwayou, les mo dir ou enn zafer. Parski mo nom mansione ladan, parski yer li donn enn ruling lor mwa. Wi. Mardi. Mwa, mo sispann pou 6 semenn. Mo'nn al lager pou travayer, mo'nn al lager pou lapopilasion, 195 miliar roupi, mo'nn dir zot sa. Speaker inn dir, throw him out, pa kone ki mo li'nn servi, hein, collect him. Mo danzere. Li'nn met mwa deor pou 6 semenn. Mo'nn dir ou, dan ki kondision. Tou dimoun kone. Lapopilasion kone. L'Express inn fini mete, enn semenn avan Speaker rant lopital, li'nn fini kone Adrien pe pran, wi, mete foto, met so foto dan ler, met so foto tou. Wi. Tan mie. E zis, tou dimoun kone la, zis bann la pa kone. Ale. Be inn fini plan pou tir Speaker parski li'nn fer kouyonad. Be si Speaker inn fer kouyonad, lakoz sa pe tir li? Savedir li'nn fer kouyonad ar mwa. Be aster kan pe tir li, ki nou'nn demande? Nou'nn dir, be anlev sa sispansion la, parski li'nn mal azir anver mwa. Nou'nn demann zantiman, anlev sa sispansion la, nou koumans lor enn Zisteman, letan zot demann sa, Arvin Boolell pe dir ki li'nn avoy enn let Premie Minis, si mo pa tronpe. Wi, parski se lexekitif, se Premie Minis ki vinn avek enn motion. Me Speaker pe dir koumsa, zot pa pe pas par proper channel, zot pe pas par bann pres pou demann sa bann... Non, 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 pa'nn pas par pres. Wi. Les mo dir ou ki arive. Le jour d'élection du nouveau speaker, mwa, mo pou fer ou gagn enn kopi, mo'nn gagn enn konvokasion lor mo WhatsApp personel. Kot inn dir mwa, ena, non, ena lasanble zedi, ena tel, tel item a lazanda. Par laswit, mo gagn enn lot konvokasion. Enn lot WhatsApp ki dir mwa, inform mwa ki Speaker Lasanble Nasional inn resign. Wi. So pos vakan. Par laswit, mo gagn enn lot WhatsApp ki dir mwa, sa azanda ki ti anvoye la, inn anvoy mwa sa, hein, wi, Kishan Juman. Sa azanda ki ti anvoye, ki pou ena tel, tel item a lazanda la, ignor li, li'nn amande, aster pou ena eleksion Speaker azoute a lazanda. Oba, se National Assembly lao, oba, se Clerk Lasanble Nasional. Ale, ki ou konpran la? Savedir, kan ou pe avoy mwa, ena sa, ena sa, ena sa, ena sa. Mo konpran ki mo pe dir, ou pe dir mwa vini, lozik. Wi. Letan mo ale, mo tann Speaker dir sa, mo panse li fer erer. Okenn lapolis, mo pa'nn fors okenn laport, nanye mwa. Tou lapres ti laba. Mo'nn rantre par lagrann port, mo'nn ariv ziska lao, enn polisie dir mwa koumsa, ou sispann, ou pa gagn drwa rant andan. Ou'nn sispann pou 6 semenn. Lerla mo dir li, misie, mo ena enn konvokasion. Li dir mwa, ah bon? Ou ena enn konvokasion? Be wait, mo check avek clerk. Li al chek avek Clark. Clark retourn ver mwa. Li sorti, Clark vini. Mo dir, "Madam Clark, vwala, mo ena enn konvokasion." Li dir mwa, "Ah bon? Kisannla inn anvoy sa konvokasion la?" Mo dir li, "Mo trouve Clark." Li dir mwa, "Mwa, zame." Lerla mo dir li, li dir mwa, "Wi, petet se IT section." Mo pe dir ou faktielman ki'nn arive. IT. Li dir mwa, li pou al verifie. Mo dir, "Madam, mwa, mo'nn gagn sa de Mauritius, fo, hein? Mo dir, Mauritius National Assembly. Aster li IT section, li whatever section. Sa li sou ou responsabilite." Vwala kot inn arive. Me Deputy Speaker rantre. Deputy Speaker dir mwa, "Ki problem?" Mo dir, "Get sa, mo ena enn konvokasion, bann la pa pe les mwa rantre." Parski li ti acting speaker la. Wi. Li dir mwa, "Be, ou'nn vinn travay pou lepep, ou bizin rant andan ou." Wi, nou'nn trouv li dan bann zimaz ki ti deor. Li dir mwa, "Ou bizin rant andan, ale, ale, ale." Be ki mo fer la? Lerla bann la inn aret mwa, mo'nn fer seki fer, mo'nn sorti deor trankil. Pa ena, mwa, mo pa'nn fer okenn violans a okenn moman. Misie, sa demann enn kestion. Dan lepase, kan... Dayer, li pa dan mo, pou al dan Lasanble, pou al fer sa, li pa dan mo. Tre bien. Ou'nn sorti trankil. Sorti, mwa. Dan lepase, kan bann manm, ena bann manm ki'nn sispann, me IT section pa, mem kan zot sispann, li pa avoy zot bann mesaz ki pou ena, ki pa pou ena dan Lasanble, zot pa... Mo dir ou enn zafer? Wi. Apre sa insidan ki'nn arive zedi la, ti ena Lasanble yer. Wi. Me mo pa'nn gagne. Ah, ou pa'nn gagne sa kou la? Mo pa'nn gagne. Dakor. Me dan lepase, pa ti pe gagne, mem zot sispann? Mo pa'nn cheke. Pa'nn cheke. Me mwa, mo chek mo WhatsApp. Wi. Ofe, petet zot inn fer erer, petet. Petet, wi. Mo panse wi. Me mwa, mo pa kapav assume ki zot inn fer erer. Mwa, mo'nn gagn Ou'nn ale akoz ou'nn gagn konvokasion la. Zot inn demann mwa zot explikasion. Wi. Mo'nn sorti deor. Lerla nou'nn fer enn, kouma nou dir, e la, yer Speaker, nou demann le Premier Ministre. Se le Premier Ministre ki ti amenn motion pou sispann mwa. Nou demann le Premier Ministre si li kapav vinn avek enn motion pou anlev sa sispansion la. Wi. La, yer Speaker inn dir koumsa, mo bann koleg ki bizin fer sa. Mo panse leader de l'opposition pou vinn avek enn motion lasemenn prosenn. Lasemenn prosenn, mo bann koleg inn fini avoy bann kestion parlimanter. Vwala larezon ki fer nou pa al parlman. Pena nanye, parski ou kone kifer nou pa kapav, nou bizin al parlman. Ena tro boukou kiksoz, nou ena boukou kestion a poze, nou ena boukou kiksoz ki nou bizin diskite dan parlman. Mardi prosin, nou pou vinn avek sa motion la, mo panse, e nou, bann koleg pe avoy bann lezot kestion, bann kestion, bann gran, gro linportans, hein. Tre bien, misie Ehsan Juman. Nou koz enpe lor eleksion vilazwa e minisipal, nou fini takle sa problem la, me ou kone eleksion minisipal, li pena enn moman definitif. Dan ou manifesto, ou'nn mete ki, kan zot pou vinn o pouvwar, zot pou reglemant sa, savedir pou ena enn dat kot li disoud, parey kouma eleksion zeneral. Me kelkepar, la nou pe koz eleksion minisipal, me kelkepar, dan lansam, inn ariv ler pou revwar enn tipe bann standing order pou Lasanble e osi konstitision ki li dir, parski nou trouve ki pou evit bann konfizion ki nou gagne, Les mo dir ou enn zafer. Nou pou bizin revwar tou sa, n'est-ce pas? Tou sa zour la, li pa ti, nou ena enn konstitision ki'nn fer so prev, hein. Mwa, Bien sûr. mo enn konstitionalis, mo pa soz, me depi ki mo'nn aprann, mo'nn swiv, mo'nn viv, mo'nn travay lor la, a Lasanble. Me nou pa ti atann ki nou pou ena enn gouvernman dan sa nivo la, nou pa ti atann ki nou pou ena enn speaker kouma Phokeer, ki'nn abiz le standing orders, ki tir dimoun deor. Zame inn arive sa. Enn parlimanter sispann 50 seans. 50 seans. Ou kone ki sa ve dir? Ler ou gete, ou ale mem, ena enn lalis ou pou trouve, e zame inn arive. Me lerla ki, apre seki nou'nn viv, evidaman, nou pou bizin asize, nou pou bizin bann spesialis, bann ki konpran, pou bizin asize, nou pou bizin revwar standing orders Lasanble Nasional. Bien bizin. E dayer, ena enn komite dan parlman, enn komite parlimanter ki sipoze revwar bann standing orders, apre bann sertenn zafer. Les mo donn enn lexanp. Ou kone, ena enn komite apel Gender Caucus dan Lasanble Nasional. Sa komite la, li ena enn bidze pou sa. Li prezide par le speaker. Me ou kone konbien fwa, sak fwa mo ale, mo dir mem zafer, hein, mo ladan mwa. Wi. Me mo bizin dir kitfwa enn fwa par an nou zwenn. E kan nou ale dan sa komite la, be, Deputy Speaker chair, parski Speaker pa'nn vini ditou. Me nanye pa sorti ladan. Me nou pa kapav kontign gaspiy lamone lepep. Mo ale, mo al bwar so kafe, mo manz so gato. Pena enn avansman. Pena enn avansman. Pena avansman. Mo dir ou, enn fwa dan enn bann lane, Gender Caucus. Lerla kan pou ena enn vwayaz, enn de parmi nou pou al enn vwayaz, pou al manz enn gato, pou al bwar kafe, me pa posib. Nou bizin fer kiksoz bouze. Get par exanp, Public Accounts Committee. Nou bizin revwar fonksionnman Public Accounts Committee. Mo'nn dan Public Accounts Committee, mwa. Nou bizin ena nou bann komision, nou bann komite parlimanter, Bizin empower, bizin kapav revwar standing orders, kouma nou dir, me tousala nou bizin de fond en comble. Mintnan, konstitision, biensir, li pou relie, li lie sa. Get taler la nou pe koz eleksion minisipal, vilaz, tousala nou bizin gete. Me biensir, ena enn lekip, e nou dir sa, dayer nou dir sa dan nou manifes. Nou dir sa, nou, me li pou adapte. E sa, li pa vini, nou vini, nou fer tou. Nou aprann. Parski zame nou ti kone ki pou ena enn speaker kouma Phukeer. La, nou aprann avek bann loopholes ki ena. E la, nou bizin evit bann konfizion sirtou. Evit bann konfizion. Parski la, nou trouve avek bann sertin konfizion ki inn arive. Get mo dir ou enn zafer. Dimoun pe dir, wi, mo'nn tann boukou emision radio, hein. Mwa, mo koz seki mo'nn veki. Mo lor enn emision radio, nou pe koz speaker. Mo'nn dir ou, mo'nn gagn enn soz lor mo WhatsApp, pa konvokasion, mo'nn gagn enn korespondans lor mo WhatsApp ki dir mwa, speaker Lasanble Nasional, Misie Sorojdev Phukeer, inn donn so let demision. Li inform zot kouma. Savedir pou li donn so let demision pou Lasanble inn avoy mwa. Li bizin finn avoy sa inpe avan. Ou dakor, mwa? Donk, li process. Pe koumans avoy korespondans, wi. Li inn avoy sa, lerla li inn fer so prosedir, li inn avoy mwa sa. Toutswit, mo dir lor plato la, mo dir, get sa, mo pe donn enn news la, be speaker inn demisione. Li demisione. Parski mo'nn gagn sa lor mo WhatsApp. Be speaker telefone, bann la telefonn speaker, pran reaksion li. Li dir, zame mo'nn demisione. Be si zame li'nn demisione. Savedir, depite ki ti bizin, kouma dir. Be exakteman, se sa le problem. Se zot, eski li'nn et revoke? Wi, nou pa kone. Be sa ki nou anvi kone. Be tousala. Wi, parski bann la ti bizin vinn, bann la, si speaker la, depi so labous, li pe dir ou an direk, non, mo pa'nn demisione. Be mwa, ki mo ete pou ale, mwa, ki mo krwar? Mo krwar speaker la mem ouswa mo krwar clerk la? Savedir, si li pa'nn demisione, dan Konstitision 50, dir ou, depite ki bizin pran so plas. Exakteman. Si li'nn demisione, selman nou bizin elir enn nouvo speaker. Exakteman. Nou, gete, avek tou respe ki mo ena pou clerk, be si mwa, ou pe prezid sa la, be mwa, mo pe dir ou, ou'nn demisione, ou pe dir mwa, ou pa'nn demisione. Be mo pa kapav pli kone ki oumem. Alo. Tre bien, Misie Ehsan Juman. Mo panse nou'nn fer bann pwin lor bann laktialite. Nou ariv a lafin de sa lemision la. E Misie Ehsan Juman, avan ariv a lafin, si ou ena enn ti mesaz pou pas bann zenn ki pe get nou, sirtou relie ar politik, silvouple, pas ou mesaz. Non, mwa, ofet, dabor, mo bizin dir, bann zenn, nou ena enn pei azordi, nou ena boukou challenge. Dabor, nou pli gran challenge, se, nou ena enn popilasion, enn aging population. Nou pou, dan bann lane ki pe vini, nou tou kone, nou pou ena boukou mwins zenn ki pou travay pou nou bann gran dimoun. Nou demann zot, nou pou ena, kan nou pou ena boukou gran dimoun, nou pou ena enn challenge o nivo lasante piblik. Nou pou ena boukou plis dimoun ki pou bizin servis lasante piblik. Mo demann bann zenn, mo demann zot, bann zanfan, bann zenn, ankouraz bann paran, bann gran dimoun, fer lamars, fer spor, gard zot healthy, manz senn. Nou bizin revwar nou sistem alimantasion. Nou bizin revwar nou sistem ledikasion. Mo ena enn gro problem ankor pou bann zenn. Mo trouv boukou zenn se dernie tan, mo pa pe koz zis dan mo sirkonskripsion, mo pe koz partou dan Moris. Avan mo vinn lor plato la, mo'nn al dan enn lanterman, enn dimoun dir mwa koumsa, so loto gare lor sime, bann la inn defons so loto. Parski nou pe gagn sa problem law and order, nou pe gagn sa problem ladrog ki pe fer ravaz. Donk, si nou pe gagn ladrog fer ravaz, nou bann zenn pe anfonse, pe ale. La, mo fer enn lapel, nou pou fer li. Prosenn gouvernman, nou pou fer li. Si enn zenn, li'nn fer enn ti erer dan so lavi, li'nn fer enn bann deli miner, nou bizin donn li enn sans, enn deziem sans dan so lavi. Donk, nou bizin revwar nou sertifika de moralite. Lalwa lor sertifika de moralite. Enn zenn, li gagn drwa, parski si nou pa donn li enn sans, li pou pli koule. Nou kapav pa rekiper sa zenn la. Donk, pa nek enn zenn, enn dimoun, li gagn enn ti deli, li kondane pou enn ti zafer, donn li enn sans, li kapav gagn travay sekirite, li kapav gagn ninport ki, li kapav nouri so fami. Me si ou pa donn li lokazion gagn travay, ou pou trouv li pou al fer pli pir. Pli pir. Sa, mo pe dir sa pou bann zenn. Mo pe dir, bann zenn osi, bann ki fek gagn zot lisans, nou pe trouve boukou aksidan, boukou aksidan, e sa fini pa lavi enn koup, pa lavi, li fini lavi enn fami, sa. Kan ou trouv enn aksidan fatal, enn zenn pe mor, nou dir bann zenn, boukou de pridans lor larout. E kouma o depar, mo'nn dir, angaz zot dan lavi politik, dan lavi sosial nou pei. Zot bizin angaz zot. E mwa, mo pret mwa a zot, mo bann koleg, bann koleg ki'nn vinn avan mwa. Mahen Gungapersad, Joanna Bérenger, bann lezot kamarad ankor. Be, si mo kapav ede, zot kapav, mo la, mo a zot dispozision. Mo anvi trouv boukou plis zenn angaz zot dan lavi politik ek lavi aktiv nou pei. Tre bien. E mo ti anvi dir ou, se enn plezir pou mwa partaz sa plato la avek ou. Mo remersi ladireksion M News ki pe fer enn travay formidab. E mo swet zot bonn sans, bon kouraz e pou lavenir. Mersi, mersi, mersi boukou, Raoul, se bon. E mersi boukou. Avan de termine, mo refer lasizesion, si ena ki bann zenn, e pa zenn, mwin zenn osi, ena bann kestion, ouswa zot anvi trouv enn invite pou lot semenn, ena enn nimero ki pe afise oba, zot WhatsApp nou lor sa nimero la, kit kestion, kit sizesion, avoy nou. Kouma Misie Charles dir, si zenn pe panse, si zot mem zot anvi adres lapopilasion, kontakte ladireksion, nou pou donn zot enn loportinite pou koze lor plato. Tre bien. Au revoir et merci beaucoup.